Okay, ngut jang, ndai gaw enter bai di na she, ndai mai malap ai, ndai na ngut jang she, enter galaw na she, ndai gaw kana mare majaw, DHIS, this PIC, pic, this pic gaw, nang gaw, anhte minus, this nang gaw anhte minus, minus ngu lahkawng gara hku re, nang gaw minus, nang gaw minus ngu lahkawng gara hku re, gara ai. Hpa majaw i nga sha, previous re ai majaw, anhte sumla hpe na back, back hku bai shamung wa na matu re ai majaw, nang gaw minus ngu gara hku re. Ngu jang, nang gaw enter di na document dot get, na, document dot get element by ID ngu na she my picture, my picture ngu gaw, ya, anhte na sumla, ngu na she source ngu gaw my pics, my pics, my pics gaw, ndai my pics hpe ngu ai hku re, ndai my pics gaw tinang na sumla hpe ngu ai. Ndai gaw, this pic, this pic ngu gaw, ndai programming ka ai hte seng na, ndai hpe shamu na matu, my pics hpe shamu na matu re majaw, ndai hpe anhte pointer hku na, ndai nang gaw sa matu na, ndai hku ka hku re. Ngu jang, ndai gaw anhte enter di na she, nang gaw, re majaw, ndai programming hta, ndai programming JavaScript ni programming ngu ai gaw, ndai programming compiler ngu ai gaw, shi gaw na T, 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 T ngu jang, ndai return bai galaw ra ai, return hta, anhte return false ngu ai gaw, anhte gaw computer hpe anhte galaw shangun mayu ai majaw, anhte nang gaw return false ngu gara hku re. Ndai gaw anhte, ya gaw, ndai previous ngu ai, ndai hte previous process, previous ngu hte sai na anhte, ndai nang gaw definition ngu na i, ndai code ga ngut sai hku re. Ndai gaw, yu jang gaw gayak na zawn gaw sawn nga ai, rai timung, anhte daram bawnu n shut hkam ai sha, anhte ndai hpe anhte, ndai copy yawng hpe copy hku na galaw na she, anhte lang mayu salai she, anhte bai lang na, ndai gaw, tinang lang mayu shara gaw copy galaw na she, paste bai bang na she, ndai anhte galaw ting hpa n ra hku re, rai timung, ndai gaw anhte, rai timung, anhte ndai gaw ahkyak dik ai gaw, ndai zawn ai kumla ni, ndai zawn ai kumla ahkyeng hte kumla ni gaw n mai shut ai hku re. Rai jang, anhte ya ndai gaw, ngut ai daram gaw, previous hte seng na ngut ai daram ngut sai hku re. Rai jang majaw, anhte ndai gaw, anhte ndai hpe save galaw ga, ndai file, save, save as galaw ga, file save ngu jang, ndai desktop, desktop pru na hku re, desktop gaw, anhte, desktop gaw na, anhte, ndai, nang gaw, anhte script, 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 dot JS ngu na she, anhte save galaw ga, hpa majaw, nang gaw, script ngu ga kun ngu yang she, ngu yang gaw, anhte shawng nnan na lesson hta, anhte ga da hte maren, anhte HTML file hta, anhte HTML, ndai gaw ga ngut sai hte maren, anhte nang gaw, anhte script type hta, anhte nang gaw script dot JS ngu ga da ai majaw, anhte ya, ndai gaw script programming ga hta, anhte nang gaw, anhte script dot JS ngu na, anhte save galaw ga, ndai ngu jang, ndai gaw anhte script dot JS hte save tawn da ai ni rai ma sai. Re majaw, ndai JavaScript programming gaw anhte hpe anhte ngu jang, anhte ndai hpe browser de bai yu yu ga. Ngu jang, anhte ndai gaw HTML file hte galaw da ai, ndai rai nga ga ai. Ndai gaw JavaScript hte script dot JS ngu hte galaw da ai programming file rai nga ga ai. Re majaw, ndai hpe anhte click di dat yu ga. Ndai hpe anhte index file ting mai tsun ai hku re. Ok, ya gaw ndai pru wa sai hku re. Yang gaw, ya ndai anhte mi previous hte sai na, anhte programming ga da sai majaw, ndai hpe chyam yu ga, previous hte. Ok, ok. Ok, ok, anhte ndai previous ngu hpe anhte shamu taw nga ai hku re, ya ndai previous galaw ngu sai. Rai jang, anhte next n galaw shi ai majaw, next hpe di dat ga. Rai jang, next gaw hpa n galaw, programming hpa n ga da shi ai majaw, ya ndai hku pru wa hku re. Ok, rai majaw, ndai previous ngu, ndai previous ngu ai hpe anhte ga ngut sai. Rai jang gaw, ndai proceed next ngu hpe anhte ndai bai ga ra ai majaw, ya ndai hpe anhte Na previous ndai hpe anhte copy galaw ga. Copy galaw na she, anhte copy galaw na she, anhte ndai gaw, ndai na, ndai kumla nga ai, ndai npu hta anhte enter, npu hta galaw ra hku re, ngu hta anhte paste galaw ga. Rai jang gaw, anhte nang gaw, ndai function process previous ngu ai gaw, anhte ndai gaw, nang gaw next galaw ga i. Next, next, nang ga na she, ndai next, pyawng next ga galai na she, ngu jang, ok, ndai gaw anhte gaw mi na gaw, ndai previous hte, previous re ai majaw, hpai, ndai gaw minus minus galaw da hku re. Re ai majaw, ndai gaw minus minus hpe, ndai plus plus ngu na bai ga galai ga, plus plus ga ngu sai. Rai jang, ndai gaw, ndai this piece hpe gaw plus plus ngu hpe gaw, anhte, ndai gaw, ndai hpe gaw, anhte cut galaw na she, ndai yang hte gaw bang ga i. Hpa majaw i nga yang she, anhte gaw, ndai gaw, mi e mu hte maren, ndai gaw, previous re ai majaw, ndai function, ndai ngut jang, ndai sa ngut jang she, ndai previous ngu gaw nhtang wa ai majaw, re ai majaw, ya next ngu gaw shawng na, re ai majaw, ndai hpe, anhte shawng hku na ga mayu re ai majaw, ndai hpe, ndai if na ntsa hta anhte ga ga. Ok. Mi na hte maren anhte yawng gaw ndai hkum tsup tsup ga ngut sai hku shadu ai, yawng. Ok, ngut jang, ndai hpe bai kalang bai save galaw ga. Save galaw na she, script JS hte save galaw na.